N'agbọn kpokpo, n'agbọn rua, ne ọ ma de erhan, ne ọ ma gie ọre egbe, n'agbọn tie ẹre gha rre evba o. Isẹ do gha o, ne ẹbo ma yẹ. Ẹ, wẹ wo, tian, ẹ fian mi. Wẹ wo, wẹ wo, tian, ẹ fian mi. Ẹ, wẹ wo. Ẹrua wo, ẹrua wo. Erima. Ẹ, ẹrua wo. Ẹrua. Ẹrua. Ẹ. Ẹrua sẹriẹ. Ẹ sẹriẹ. Uwẹ na fi ẹguẹ sire, uwẹ na go sire. Ẹ ma ta. Sẹriẹ, sẹriẹ, otigbe, otigbe. Wẹ bẹ jẹ ne go sugbe no ti ono. Ẹrọ gbinna gbua. Wo de rẹ gbinna gbua wa. Ẹrọ gbinna gbua. Ha? Uyinmwẹ ma ma sẹ. Inu wa yin ọna tu mẹ ga, una ye mu ẹsẹ. Ẹ, emwi ọkpa ni orita mu wa. Erha uwa. Kẹdẹ nẹ kpa. Ẹ i rhie owa na. Vbe ọ na kha wẹ, ukhu ọghe erha mwẹ ọ khian rhie ni. Ya tama wẹ, ẹvbo na, ma vbọ ọ gba rrọọ. Ọnọna ne ima wa rre na, ne ọ ka ẹre na khin. Ma rre nọkpa kpoko ma viọ rre. A ma miẹn ọẹn kẹkẹ vbe ebe. A kpoko ha na hia fẹ ne uwa na miẹn ke ne ovbi ẹre yi nọ. Sẹriẹ, wẹ sẹtin wa dinmwẹ ọnọna, vbene I miẹn sẹ ẹdẹrọ. Vbene I miẹn sẹ ẹdẹrọ sẹriẹ. I ma expect wa ti wẹ gbọna. Uwo duga. Ha, vbọ khin? Sẹriẹ, emwi ne u nẹ ma. Ha. Sẹriẹ, emwi ne u nẹ ma. Emwi na sunu dara mẹ, ya lọ wẹ gbe wẹ dọ na, ya lọ wẹ gbe wa egbe emwi na go te mẹ bu wa. Ẹ ta gẹgẹ mu eni ni mẹ, ọmọ diọ eyi, da mẹ gbe ẹghe. Okay. Sẹriẹ, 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 mu wa sẹtin wa dua nana sẹriẹ. Ẹ? Ọ ni ke ma wẹ de tu wẹ de tu ma wẹ wa gbe mẹ wa. Ọgọ bi ọkpa nọ, ọ ye nu wẹ. Erha uwa. Ama yọ lẹ khian wẹ ne ọ gha lẹ khian sokpan ebe wẹ ne ọ viẹ otọ khuẹ, ọ ma viẹ ebe otọ. I gha tama wẹ ne I kẹ dua ya. Ẹ i fi. Ugbẹtẹtẹ! Ugbẹtẹtẹ! Emwi rhọkpa na ru mẹ rre ẹkun wa. Emwi rhọkpa na ru mẹ ọjọ. Ugbẹtẹtẹ! Wa ẹgbẹ, wa ẹgbẹ okhuo ne uwẹ si na. Okhuo ne uwẹ si na, uwẹ ta, uwẹ ta. Uwẹ ta. Ẹ o, lare uwa gui sẹ ẹre. Te uwa gui sẹ ẹre. Erha uwa ọmwa ne ọ sia, ọ sia mẹ ne ọ si oni. Ubẹghe na do la miẹn yan, erha uwa gua ẹhọn, ẹ ọgbọ ma sọ gie uwu. I na khama erha dẹrẹ viọ ebe na ne okpia na ne ọ gie ọghẹ la. Ọ wẹ odẹdẹmwẹdẹ, a ma sẹ obọ ye egbe. Ubẹghe okhuo ne erha uwa si, ne erha uwa si. Vbene na lele hẹ, na de mu ẹwẹ gbe otọ vbo. Okay. Erha mwẹ na de mu ẹwẹ gbe otọ vbo. Isẹ ne do tama mwẹ wẹ rriọ ne rriẹ. Ọ rhie erha mwẹ mẹ. Uwẹ wẹ vbene erha uwa nẹ na, uwẹ wẹ ma. Ne tobọ vba ẹbọ wẹ na ta na ta. Ẹ na ta na ta. Ẹ a gha ta ye ye. Isẹ ne gele tobọ mọ fẹ na mẹ. Ẹdẹrọ ni, ẹdẹrọ ni ọkpọ jẹ yin mi gu mẹ. Eri kha, I na wẹ ẹdẹ ni mi sẹ ẹre, ẹdẹ ni, I na wẹ isẹ ẹre na danger. I na wẹ isẹ ẹre na danger, wọ ẹ ma mu. Isẹ ẹre na ma kan o. Eo. Iran ghi ye ẹvbo wa Osanobua. Hello? Hello. Rẹ bu uwa. Yẹn vbo? Bu uwa i khian. Ẹo, ẹo, wa gualọ eke a rrie o, wa gualọ eke a rrie. Da do ghe a rrie odẹ ọtiọnrẹn o, mẹ rre odẹ ọtẹn vbe ọkpa vbe dian. Ne ima kpa ye owa rre. Ẹ, die wa ghi ọkpa nẹ? Ye bu uwa te iran mu uwa vbe odẹ, wẹ na wẹ ne uwa tie mwẹ rre na. Ide. I wẹ ne uwa die owa ghi ọkpa nẹ. Amen. Iye. Iye. Iye.